Arikwiguraho ekiteerane ky'eminyeeto ekirikuza kumara esande yoona ahari Bishop Stuart University, Biishopu w'obureeberezi bwa Ankole Sheldon Mwesigwa yaakabukira eminyeeto abatarikufa aha magara gaabo. In fact if you can always send from home tell your parents bring me some avocado, Bring me some mangoes, bring me some bananas, bring me some dodo if you can cook on your own so that you can get some help. When we did the, the youth convention, we asked young people to go and check their health. There's one young person, she went there, she said, they found I have no blood. No what? You are there, then you faint. And then some people come. I cast out the demon in the name of Jesus. Ebi yaabyihirira aha mubaro gw'eminyeeto abarikufa kitaraariine ebiro ebi. He likes to say education informs, sin deforms but Jesus transforms. When you get an opportunity to listen to people who have walked the path, listen to them. That's one of the things I used to encourage in schools. If you asked me what is the single most important thing that you did when you were a teacher, I taught many years. I trained here as a teacher, grade 5. What is the single most important thing you have ever done? To invite people of substance to speak to my students. Defend, O Lord, your servants. Bishop Sheldon hoona yaataho engaro abaronde 50 kandi yaabashembeza omurundi gw'okubanza aba yaabashaba okuba Abakristaayo ab'amazima. Count yourself lucky, blessed to be here. Now that you've come, choose what you want to do. Buri mwaka, ekiteerane eki nikibaho n'ekigyendererwa ky'okuhwera eminyeeto eri omu matendekyero g'orurengo rw'ahaiguru okwekwatsa Ruhanga omu mishomo yaabo. Omugani makuru, Abakristo baashabwa okukozesa omugisha gw'ekisiibo bakasaasirana hamwe n'okukwatiraho abatarikwebaasa. Okuhabura oku kwaheebwayo Bwana Mukuru wa Kanyena Parish omuri Kyezimbire, Father Beda Bainomugisha omu kushaba. Ekelezia netushaba ngu omu biro ebi makumyana tukore ebintu bishatu. Eky'okubanza n'okwesiibyakwo nk'oku tukweta eizooba eri, ekyakabiri n'okukora ebikorwa by'embabazi, ekyakashatu N'okureeba ngu twashaba. Father Beda hoona yayehanangiriza abantu okwetantara okutwarwatwarwa ekirikubarugiriramu okuruga ahari Kristo hamwe n'okutabangura amaka gaabo. Omuntu aija kubiiha bagira ngu otakwenda otakwenda kujugira ati irooko otaase muhara wo muhara wa nanka oti ondiijo si hoona si ati kare nambwenu eriizooba tokuza kurya okihikayo oti orayo waateeka bitakushemeza oti bwiza eki nanka abaire yaagizire ki ngu yangambiire ogyenda oreeta owa kangahi reero okyeza kumusya yakwata anyurura ori omukuru anyurura omwana amunyurura amaguru kwonka nangwa ogu ah mbwenu ori owagambiire ati mureete n'okubaho atakigizire ki Takiriho. Kwonka ekintu eki ndikukora n'okusaasira omuntu owaanshaagiize. Okaba ntwarize. Mbwenu nimbashaba Abakristo mugume musaasire abarikutushaagiza. Ahabw'okuba waaba otakusaasira, Ruhanga tarikukuheereza kihembo. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Ruth Nuwamanya.